Гила чун къенин йикъан Къебеле шегьердилай 11 километр яргъа авай Чухур Къебеле лугьузвай хуьруьн патав гвай ЦӀуру Къебеледин цлар алай чкадиз атана акъатнава. Инал ихьтин аламатдин цлар ала. Ша гила тамашин кван чна. Абулфез муаллим, мад вуч аватӀа яраб алла ина? Им, меле, Къебеле шегьердин кьилин варарин чка я. Варар гьина хьана? И чаз аквазвай цлар икӀ кьуд кьилел элкъвез хьанва. Идин чӀабла патани вацӀ физва къая я. ЭрчӀи патани вацӀ физва къая я. Душмандивай къвед тагьуйла гьана къаядин кьилел инал варар эцигнава. Инал килиг, чун инал хъсан килигуртӀа, ина шекъида. Инал аквазвани чаз, и цлар гьикьван фурагь ятӀа. Гьяркьуь я. Гьяркьуь я. Ида къене са кӀвал ава. Им икӀ фикирзава хьи, ибур иник къаравулдин чӀехиди кӀвалер я. Къаравулар инал акъвазва. Гьана абур килигзава, вуч къвезва, вуч хъфизва. Иник аквазвани чаз, иникни къаравулди, иник цикӀенва. Гьинани са кӀвал гьанва. Анани килиг, а кӀвале аназ галаздай ракни ава. Авазва. Им и патай аквазвай чкаяр я. Ида кӀан аквазвани чаз, кьерен къванцик фундамент, пун кутунва. Ахмалахъда чирчинвай яру керпичдик вини пад хьанва. ЭрчӀи патавай хьтин чӀабла патани аквазвани чаз, гьана гьакӀ къач жез, гьанани къаравулдин чкаяр гьана. Гьа, инаг, гьа, рехъ кьатӀана хьана макетда. Тамашани гьихьтин чка ятӀа, аламат. Аквазвани чаз. И къала чӀехи зурба къала хьанва. Им зелзелаяр хьана, ахмалахъда ярх хьана аламайбур я. Авахьна фенвайбур, тухванвай чкаярни авазва. АватӀа хуьр вуч хуьр ятӀа патавайди? Има Чухур Къебеле лугьузвай хуьр гьана гьана? Инаг пелел ала, анаг Чухурда ава. И са пел инал ала, са пелни а патава рекьин, яни, Абулфез муаллим? Са пел инаг я, са пелни аватӀа рекьин а пата. Чун а машиндиз инихъ атайла а пата рекьин. Или а пат, и са пата вацӀун кьилел гьа къая, са пел, ана са пел, вацӀун кьил, са маса пая пел. Акил жезва кьве пел. Кьве пел. Гьеле гьи чизвач чаз, ина гьагъузни гьикьван хьанватӀа. Ини къаладин кьакьанвилер 10-15 метр хьанва. Чаз ини гьа аквазва, къат паталай лагьана пара я жеда. Абулфез муаллим, жи и тарих тедкъикъзавай алимри шумуд лагьай сад я лугьузва и къала, и цлар? Заз чир кьван, арабар атайла ахьтин им авазвай. Арабар атайла авазвайла Къавкъаз Албаниядин кьилин шегьер я им, им арабар вуч я, им амма Помпея атайла им авайди. Ава, ава. Помпея атайла им авайди. Помпея атайла Къавкъаз Албаниядин кьилин шегьер Къебеле я, ахпа Партавдиз куьчарна. Цлар мус эцигнаватӀа за ваз лугьуз. Гьа, цлар. Ма шегьер эвел инал хьанатӀа, гьа шегьер алай чкадал цлар эцигнавайди ма. Гила шегьер хьайидалай кьулухъ ахпа эцигнатӀа, кӀвекӀве цлар эцигна, ахпа шегьер эцигна, гьаман чаз чизвач. И шегьер гила Албаниядин кьилин шегьер хьанва, жи эрадилай лугьуниз гуьре 4000, 400 йис вилик. 400 йис вилик, эхь. Эгер им пайтахт хьанватӀа, гьа цӀаваз и цлар эцигнава ма. Эхь. Им са уьлкведин къурахда авай, периферияда авай са чка хьайитӀа, ана ихьтин къалаяр эцигаш. Абулфез муаллим, ша чна ина тамаша кван, и патахъ къаладиз. И къецелай им лап икӀ марахлу, внушительно аквазва. Къецелай пара екез аквазва, пара кьакьанз аквазва. КӀурун кӀаник квай накьни ахпа чуьгъвена атанвайди я. Я жал. Ибур. Бес иниз рехъ, накь ина атайла рехъ гьина? Сал чӀвена, гаругъ гъанвай абур я, накь им чуьгъвена. Бес и накь хьана чирда ибур хкаж икӀ жезвани? Им гьили гьаман дуьз гаф я. Им гьикӀ хкаж жезвайтӀа ина винелди. Инал и варар аваз хьайила ада кьилди эвер кӀевитӀди кӀалкӀанвай тежеди майнак. КӀаникай арка хьиз варар авай жеди гьар гьал завай хьайитӀа. ГьакӀ жеда. Аквар гьалара. Аквазвани чаз? Гьа цал гьакӀа физва. Гьа. Гьина кьван физватӀани чизвач чаз. Гила и атанва, ибур Урусатдай атанвай мугьманар я, ибурухъ гид гала. Ша гьабур вуч лугьузватӀа чна яб акалин кван са геренда. Сад лагьай асирдин цлар я лугьузва. Для того, чтобы законсервировать, они в какой-то степени вот здесь повторили кладку, но не такая. Вот были более крупные камни, там кусок одного камня такого остался, но, чтобы оно дальнейшим образом не разрушалось, в 60-е годы вот такой, эти проложили камни для их консервации нижней части стен. Давайте спустимся вниз, оттуда более такой явственный вид на всё это. Что? Это ворота, южные ворота. Это южные ворота, то, что от них осталось. Южные ворота города. Здесь был подвесной мост, канал в ту сторону, так сказать. Ну, это вот то, что дошло до нас. Изначально построена вот эта фортификация была в первом веке, но она дожила до 9-10 века, пока вот город был не разрушен. Те изящно сделанные окантовочки такие. Ну, это то, что до нас дошло. Вот они тоже здесь находятся. Пять квадратных кирпичей. Вот, сразу. Аквазвани чаз, иник чуьгъвена хкунвай цал я ман, чӀир тахьайла. Ам гьа атӀана килигна хтӀа, аквазва хьи чаз и къаладин кьакьанвилер мад пара хьана. Ва гьиндилай 15 метр вине авайтӀа лугьузва къала. Ана аквазва, ана реставрация кӀвалахар хьанвач, инал реставрация кӀвалахар авунва, ам гьиникни къала хьанва. Аниз и чакъалар лугьузва, чакъалар. Иник вири перли ма, вири перли, вири перли. Иник перли ма. Гьи патаз, гьиниз лугьузва ибур чакъалар. За фикирзава хьи, чакъалар гаф. Гьилям тир хьи, азербайжанчи лагьайтӀа, араб чӀал раият я. Касубар ийизвай чка гьанва. Гила тамаша, и рекьела а пад уже кьвед лагьай пел я, тушни? Кьвед лагьай, маса ам гьадан кьвед лагьай пел я. И сад лагьай пел я. Им са пел я. И рекьела а пад уже кьвед лагьай пел я. И чун физ кьвед лагьай пелез. А урус гидди лагьана хьи, ана Кремль хьана лугьузва, кьвед лагьай пеле. Манат кӀанзава адаз. Гайиди вач. Вач. Лугьуз жеда хьи, и территориядин 1 файиз, 2 файиз тадкикатнава. Чинал акъуднава. Аламат чкаяр вири икӀ вилик хуьзва, кӀевнава, аламати, мус ятӀа агъана акуна кӀанзава. Ни агъанвай чкаяр кьведаз чун килигзаватӀа килигда. И чун килигдай чкадаз са шумуд виш суварин къат-къат, къат-къат культурный слояр ава. Тарихар ава, албан сурарни ава, мусурман сурарни ава, цӀуз строительство вахт чӀавун сурарни ава. Здесь одно захоронение, то есть всё-таки соблюли условия, тогда всё-таки какие-то утварь положили, много захоронения. А вот здесь были покрыты сверху черепицей, ребёнок был похоронен и взрослый человек. У вас тоже грустная отсыпь уходит сюда, и вас также. Вот. Но здесь, видимо, уже совсем бедная ситуация была, и они, честно говоря, уже утварь никакую не положили. Здесь верхняя часть стен сохраняется там внутри, которая верхняя часть стен была облицована. Чил идахъ галаз сад хьанва. Анна винихъ кӀерен къванцин къала я лугьуз. Яни и къаядин кьил, къаядин кьилелай хьаналахъди къая хьана, ам къала хьанва, гъилик цванвай. Гьа къалани кьакьан хьанва, гила ам цикӀян аламайди я ам. Гьа къаладилай къенез гьа чӀавун албанрин сурар акъатзава. Гила чун килигуртӀа, алакьварди хьи чаз, вини кьилелай сурар мусурманринди я, анна хквезвайбур албанрин сурар я. Албанрин сурар я. ТӀуьн-хунни эцигнава. Абур яракьар эцигнава. Къапар эцигнава. Гила чун фена чаз акварди инал, гьакӀа, гьикӀ кӀарабар чӀехи, аквада хьи чаз. Гьи сятда и чаз авай кӀарабрилай абурун кӀарабар яцӀу я. Силибир, силибир, яни чӀехибурун, сейли ксарин жезвайди хьанва. Килиг, сад лагьай вини кьилелай сурар ам аялдин тушар къвезва. Се паталай мукьвалай килиг чун. Кваз, гьи затӀ ихьтин кьакьан, чӀехи кӀарабар авай инсанар авач. Кьил виниз хкажна, гъилер хурудиз яна эцигна. Адаз тӀуьн-хунни эцигнава, къапарни эцигнава. Ахират дуьньяда кешин амукь тавуйла ана. Адан кьилин келледин кӀараб алама. Кваз а келледин кӀараб пара чӀехи размерар авайди я. Ина и кесмишда чна кӀелзавай тарихдани лугьузва хьи, албанар кьакьан, чӀехи еке кӀарабдин инсанар хьана. Ина кваз хенчин къапар, анал чинал алайди. Хенчин къапар. Ина чилин кӀаникай туннелар акъатнава. Аквазвани чаз ана? эгер а кьил и кьил физ. Килиг. Туннель анихъни физва, инихъни физва. Ада а кьил чизвайди авач, ибуру гьиналди гъвенва. А туннель са туннель туш. Крест хьанвай туннель я, хач хьаз. ИкӀни физва анихъни. Инални заз аквазва хьи, хенцин къапакай туькӀуьрнавай боруяр ава. Канализациядин бурни авайбурун къене а кьиле къвезва инихъ. Цимбирни ава, яд гъанва. Жеда хьи, ибур танурар хьанвани. Са шумуд инал. То есть наши кубы, что ли? А, Хачмаз. Я думал, вообще иностранцы. Ну, для местного телевидения там Хачмазского. А, понятно. Удачи, друзья, удачи. Спасибо. Это вот район наших знаменитых помидоров, Хачмаз. В переводе с албанского означает белый крест. Хач-крест, мать белый по-албански. Мас пуштанда. Белый, белый. Чаз гьакъикъатдани аквазва хьи, иник шегьер хьанва, пара сыхнах. Ибур гьайванрин кӀарабар я. Жеди хьи, иник тукӀвазвай чка хьанва гьайванар. Гена чаз аквазва хенцин къапарикай. И хенцин къапар килигна чун. ГьакӀа къапар эцигнавач гьа яд тунтӀа, канализациядин, яни яд гъизвани. Гьада кьилихъай кирпичар эцигнава хьи, абур хун тавурай лагьана. Чка чирун патал. Кьуд кьилик кирпичди кучудна. Не им я? Гьарда са гаф лугьузва, им вуч ятӀа чиз. Дакъикъ чизвайди авач. Сабур лугьузва хьи, им чӀехибурун, сайлу ксарин диван я. Суд хкидай чка я. ГьикӀ кьуд кьилел икӀ ацукьна, веревирд ийизва хьи, вучна кӀанзава, вучна кӀанзавач. Суд хкидай чка я, гьакӀ лугьузва. Скамейка я ибур. Чизвач садаз хьи, вуч я, вуч туш. Гьайванар тукӀвадай чка хьанва къассабдин. Вучиз лагьайтӀа гьайванрин кӀарабар ава гьар са жуьре. Вак ава, балкӀан ава, яцран, малдинбур ава. Мад чаз аквазва хьи, къегьнен чаз акур и шегьер къаядин кьилел эцигнавай им Кремль сал я. Им а пад аквазва чаз. 15, 20, белки пара. Деринвилиз кам им. А къаядин кьилел цӀийи кьилай ибуру и сал эцигнава. А кьилел чавай килиг жеда хьана. Гьинихъ мад. Танур я къан жеда. Гьа, са танур ча, танурдин патав маса танур я хьана. И чилик ениквай тӀуьквенри сетдиз-сетдиз тӀуьквер ава. Алакъа ава. А, къул аладан хутӀана. Ладно. Им шегьер тирди, чӀехи цивилизация авайди супатзава и дурбар. Дурбар рикӀ алай тӀуьквер аквазвани чун, тӀуьквенар? Чуьлуь. Им лагьай кефи им канализациядин я. Ана пад тагьуй лагьана, серадин газ гьана акъатайла. Ина куьпер, куьпер. А куьпуьн къене продукт, кьел, жем, як вуч гузватӀа. Иник гьамам яз фикирарзава ибуру. Вири керпич ибур. Юкьвада керпич. Квез а хенцин ибур хьадар винидайди ибур гьагъада дериндай аквазва. Ибур маса-маса девирдин культура я. А вини ханцер гузвани? 1 метр я ибурун арада тагъавит ава. 1 метр. Яни 1 метр накь винел хтуналда 8000, 100 сувар физва. Аквазвани, ибур вири цанвайбур я. Керпичар я ибур. Мукьвада керпичар я. Саман кутуна. Килиг, гьикьван дериндиз физва, гьатӀа инихъ шикил гун. Квез 5-6 метр деринда. Гьана инсанар яшамиш хьанва. Им аквазвани, кӀвалин тагъ, тагъ. КьецӀ хьанвани. Низ килигзавач. Гьана ход хьанва, финиз физватӀа. Подпоркаяр ахпа чуьгъуьнай ганва хьи, даяхрай цикӀуьн тавуна. Бассейн гьана. Ши ан килиг, ши ан кьиле вуч аватӀа хъел.